Na jong toh ding. Iji icha toh ineh ichah ding jong. Tin le crusade program ho, camp ho, ahilou le min eingaichatna dunga jong che ding. Pathen na jong toh ding. Insunga family na jong toh ding ti ahin. Hindu te chun work is worship atiu ahi. Natoh hi Pathen hou toh tekah leu ahi. Eiho Bible a hi vetna hile, athasen neh da hen ti ahi. Hia chu natoh kiti hi alen aneo aumpon. Natoh kiti hi Pathen in jong phasah ahi. Hijeh chun ken jong kalah lah le camp, crusade ho, program ho kiche lou kah le ina hita hi melei them, ipi them kabol ji a tahi hinkho kimang ji ahi. Pathen in damna eipeh a, na itoh thei laisa na hatoh toh ding ahi. Itoh thei lou phat, phat lhung lhung intin, tha inei jou talou, kitong nom lheh jongle kitong jou talou phat hung lhung ding ahi. Ikum hi hung tam intin, chuphat le itoh nom tampi um hi kitong jou lou ding. Tang Pathen jal a crusade program, camp program ho, atin le home crusade ho, personal counseling ho, aphatsah kikalsong ji ahi. Hichu icheng la kichol ji tho hi. Hijongle, kichol lheh jongle, ini hung lhun phat le hin nelou chalou a kihi thei lou ahi jeh a chu, melei beh hi bol ding, me beh hi ahi thei a le, hachoh behseh lou teitei ding. Aphai lei changtu na thei kham la, gam le go kinei lou hintin. Hita inkho neocha cha, compound neocha cha inei ho ahi, melei beh hi kibol teitei ding ti hi lunggel ahin, ipi chu hijongle, lou lhona mun hijongle, kasopite ho, natoh kiti hi alen aneo aumpon ahi. Ken crusade dung adia, youth camp dunga kana ha sei chu, itiham a lekha nasim a tup le doi khat nanei a, kei vang IPS ahilou le IAS ahilou le ipi ham khat kahi ding ahi nati lou vang kipa um e. Achuti lou jongle khoh poi. Lekha nasim jou talou a, school nakai jou talou jongle, tekahna keng chut khui, keng chut khui hin ivet na hile, kol ho nasatah in kivahna nanei uvin. Itiham khat na pat hin eimi ho jong hi keng chut khui hin bol tauvin, kakipah lheh jengin. Keng chut khui a jong khu kivah thei ahi. Ahilou ahile sam ho kana ha sei ahi. Masangin igamsung uva ivet na le kol ho ngen hi sam ho ahi. Tun vang eiho jong sam ho ahung um tan, kipa um lheh jengin. Sam ho a jong kivah thei ahi. Ateng tah le, workshop dunga khu mi khat hi kum 4 tabang hi solchah len kapang tale, adam a avang aphat le kum 5 lang la hin ama jong, ipi ham, gari workshop khat akihon thei, manager kai thei, cycle sem thei kiti ho, ahilou le Activa sem thei, Pulsar sem thei, car, ahilou le Bolero kiti ho, auto kiti ho, mechanics khat kiti hi aman aman tam ahi. Hia chu eiho hin lekha sim bouseh hi thupi pen a igel pau jong hi aha hi behseh poi kati nom in. Henge apha e, tup le doi nei khat, lekha sim thei khat ihile kipa um lheh jenge. Lekha ha sim sim utin central service ham ipi ham itoh thei ham chu bol ute apha e. Ahivangin tulai i condition u hi vet na hile, eiho hi workshop jeng jong hi, Meitei gam a kidepend tabang ihi. Ahilou le thil dang dang ijat ham khat hi Meitei bazar a, Meitei ho a ina kidepend pau hi tuhin separate a i um phat uva hi. Hia hi line chom chom a hi khangthah tampi katilkhou nom in. Ipi bol thei um am? Ipi toh thei um am? Tekahnan ami gasei dang kating. Phai sunga workshop ma ana tong khat aumin. Gal aboi phat na hung jam doh in tun i gamsung uva workshop ahong in. Kei tah jong gari ka semsah in. Kei a ding jong phachom in, ama pa jong hin theina, inchen khosah theina anei. Aphachom lheh jeng in. Hitobang dan a chu, line chom chom a hi, eima ho le eima ho self sustained. Ei le ei kihinsona thei ding hi, phamkhat lampi hi i kigel lou uva ahile, eimi ho jong hi, tu sanga hi nasatah a i hung lhahsam be diu kamu in. Ka gel dan in galjam population iti da ha. In le lou kihal, ahilouva le, akho agam a chenna thei hita louva. Chenna thei anai jep ho, hindal ho hi. 50,000 tabang, 60,000 tabang i um diu ahin. Hiche ho loi chun masanga ana kineh holna, nasa masanga ana business, ahilouva masanga ana tohna mun ho chu ahin dalhah ding ahi. Abang loi it um tahtah chu a farm abol, a cha khat chang man man lou ahin dalhah. Abang loi vo farm abol, kel farm abol, ahilou thingnou farm abol, ipi ipi ham, jat chom chom ahin dalhah uva tua hi. I gamsung uva hi, inchen khosah thah ahin pat kit u ahi. I vetna ahile, i maban u hi economy a nasatah a i hung nem diuvin kamu. Agam agam a hin galjam hi tampi aum tan. I vetna ahile, eima kichom jou, ei le ei hing thei ti khat hi i gel teitei lou uva ahile, Manipur government a kona la imacha um talou. Central government la tuchan a jong imacha jong ipe behseh talou. Hitobang dinmun ahi jeh a chu ichan hi i survive diu ham kihe theilou ahi jeh in, u le nao te ho, adeh in khangthah lang ho, atahsa hat nalai hon, toh thei thei tong uvin lang, bol thei thei bol uvin lang. Mi tampi i ga vah jou tah hih jongle, eima beh self support hithei dingin. Ti hi tunia hi, toumun houlim, natoh bang khai pat na chu, neocha ngailut jal a kahung houlim ahin, ken jong hichea hi kadam le Pathen phasah le me kahin tu ding ahi. Cha hi ipi ipi kahin tu ding ham, kanu toh kihouvin kating, kanu vin hin tu intin. Alei la hi kei kin hin tin. Muchi tu hi ama kin hin tin. Ale lama, hita lei la a, ahilouva le, na ga toh a, usa ga potsah jong hi, tahsa dinga dam theina khat ahi kit in, aphatna apha ahi. Hijeh chun, natoh kiti hi jachat ding ahipoi. Alen aneo natoh imacha umpoi. Kei natoh aneo ve ti ding umpon. Kei natoh alen e ti ding umpon. Natoh jouse hi jachat lou hela, itoh diu ahi ti kaseidoh nomin. Gollhang konkhat, nungah konkhat hin natoh hi jachatna nalauvin, igel khel uve. Natoh alen aneo umpoi ti gaseidoh nom u hihen lang. Atengle thinglhang kachen lai hin khat gasei lang. Kapa toh, kanu toh, ka u te ho se hi Churachandpur lhung ta. Kei le ka u nu hi kakho thinglhang a kacheng lhonin. Hei ha. Genthei chu ajeh jang umlou ahi. Aitah kigenthei dan chu tepi bei. Ka u nu hin pon akhon a, hiche pon khon chu ajoh ji a, anchang ho ipi ipi ho kakichoh ji lhon ahi. Ahile chomkhat hin ka u nu jong hi apon khon ho dei bangin ahin khong jom thei hih in. Achule akhon jouse ho chu acho ding jong hung kisuh talou bang khat aum phat hin, chapang cha kahi nalai. Jingkah matah le kakipat doh jin, jou langa hi gotoi kakihol ji chu. Khojin chipchap le gotoi kakihol ji. Kei keu kahipon. Khosunga kei gol ho, kachunga ho, ijat nam kha jong chu hitobang a chu abol ahi. Hitichun gotoi chu, paipe chiti vel kipon. Hichea chu hin adimset a hin kiheng a, in poh chu na ana khomol hin kilhut. Khomol a chu kikoi. Ipot chu, gotoi toh ipi kikoi tha a. Hung kilhai jal a in a bu hung kine. Bu neh jou phat le school kiche, school a kikai. Nilhah lang pung 2 le pung 3 ti dan le school a hung kikhen khen chu. Mi anomsa jep chate ho chun min ground a football akichot a football apeh. Abang loi marble kichem, abang loi kang kikap hita chu mai. Akei le kaloi le kapa ijat ham khat chu school kikhen khen le kalhai jal uva khomol langa chu kapot u, gotoi chu kaga poh uva, leimatak por haosa khu. Kapoh suhpeh a kaga joh. Acha chu leimatak por haosa chu, chu kaga joh uva. Hichu kajoh pen u chu anchang kan choh a. Abang le sel ni kichoh jou, abang le sel thum kichoh jou. Hiche lai chu anchang hi sel a cheng thum le makhai kiti ho, cheng li kiti ho ahi. Ahita chu sel ni sel thum chu hin kipot a hung kilhai tou kit na chu phat le chun an kihon kit na. Kila kigilkel. Ahi gotoi mama chu khat tabang kidalha a. Ihung tou phat le hin kipo a. Anchang iga choh ta chun, hin kipolut na. Anchang chu kihon a, gotoi ihol pen chu kichan chan, kichan, kichan a me a kihon a, hita chu kine a. Ajing jingkah jong le angai, ajing athai kit jong angai. Ahapta kit jong le angai, alha kit jong le angai, hita chu. Hinkho ana kimang ahi. Iga anung gel a hile. Itobang phat chu lunghel jong aumin. Ahinla. Hiche tobang toh chu kei bouseh kahi ding kagingcha pon. Hitobanga ulsa longa lekha sim ahilou le hahsatna ana toh ho vang hin, ijat ham khat vang hin ken vang alolhing lou umpoi ti hin kagel in. Kamu dan hin. Tulai in ipi ham easy money idei tauvin. Ulsa longa na gatoh a, genthei tah a imu khamkham a lunglhai ding ti sangin, kum khat tou toh ding. Kum khat sunga chu aga chu alak, alak, alak mu ding ti lang joh hi iha gel tauvin ahile. Ilungthim u ajat tamjoh se gam tan. Materialism iti ding ham. Nei langa ochatna, sana bil ba nomna, ahilou le gari man tamtam choh nomna, in hoi in pha chen nomna, account a crore crore koi nomna lungthim, hiche ho hin nasatah in, henge inei le chu pha ahi, ahivanga. Ilahna ho ahung dih talou ahile chun. I Christian hinkho ahin tohkhah ding, generation to generation a, achaina kia inampi level kisan a jong. Pathen gaosapna ichan khah thei ahi jeh chun. Ha houva, ihaosat uva, Pathen lunghan sangin. Inampin vaichao tin. Pathen inam chunga lunglhai le ti hi. Deisah ahi. Hijeh chun ulsa longin natong ute. Ulsa longin natong utin. Pathen deidan in neh le chah sun le pai hol utin. Pathen kipana lam ipi ham ti gel utin. Imu khamkham u. Itohdoh khamkham a lunglhai in Pathen a kingai ute ti jong hi Pakai mina ikitep nom nau hi la phan tin. Tuhin thinglhang jong iche le masang lai thinglhang abang tapon, mi a incheng thei lheh tan. Ale lama chun leiset khangtou ahitan kipa aumin. Ahin ijat kasei pa chu gavel sei kit lou. A government service neiya, asom, asom, alak, lak lo lou ho. Ahilou ahile, ipi ham, apu apa khanga, pana ana haosa mong mong te ho, vang chu case chu ahitan. Ei tobanga, inu ipan, imacha idalhah pi jong hilou. Eiman kihol thu ngen ngen a iji toh taona toh thu a, Pathen eipeh peh hinkho mang ho dingin vang chu. Ulsa longa natoh khel a pha umpoi. Natong hiti ve. Natoh kiti hi chonset ahipon. Na itoh a kona chu itahsa hung dam thei a. An jong kidu a. Itohdoh aga pa chu imu tena kipah kit e. Hiche jong chu lhagao a, hitobang mama chu ahi. Lhagao a ipi dia ikipah lou ham, iti ahile. Tohga inei lou jeh a chu. Tohga mu ding inei lou jeh a chu lhagao a kipah lou ahi. Hichun lhagao hinkho tohga nei ho. Lhagao mangmatna a panla ho, akipah dehset in. Lhagao mangmatna dinga ama tah ga pang thei ta hih jongle. Apang ho, ache ho, apanla ho, ana taopi ho ham, ana tosot ho ham, ana sponsor ho ham, ipi ham khat na ana pan ana la ho loi chun. Hei, hilai mun a chun ama chu khamathei aneh a kon a, ahung kisem phan. Hei, iboipi pau chu ahi tete tala. Aboipi ho jouse kipah ahi. Panla jouse chu kipah ahi. Hilai muna mission field a chun, ei, houin aphutdoh tauve, tia ahile. Hichea missionary ho le, achom ho, houbung ho le, mimal ho chu kipah kit ahi. Hia chu tohga kiti pa hi imu teng le kipah ahi. Hichu imacha hi nailou. Vangam ilhun teng ule, itohgau chun eina lamto diu ahi. Hichun lhagao lama jong tohga molso dingin Pakai min temna kanei in, ahipen a tuni chu sermon lom ahipon, natoh kiti pa hi iga seidoh nom pen u chu achaina langa natoh kiti hi pha ahi. Tahsa dang damtheina ahi. Ateng tah le Bible in jong athasen neh da hen ati jeh chu tong popo ute ti chu ikideisah u ahin, adeh in athahat nalai, khangdong nalai hon eima le eima self support, eima le eima ikenga din theina dingin itoh thei thei tong utin. Hiche natoh alen e, aneo ve ti khen pou tin. Letin sutheng ho ahung pan thei ahi. Nala sutheng ahung pan thei ahi. Ahilou le mi insunga toh thei thei katohpi thei ahi. Ahile mission, mistri natong ho nung jong jui thei ahi. Ahilou le carpenter jong hi thei ahi. Ahilou le kengchut khui ahung pan thei. Ahilou le samho ahung pan thei ahi. Cycle sem a, ahilou le bike sem a, Yamaha sem a, ahilou le Pulsar sem lah jong, Jeep sem lah jong, Bolero sem lah jong, workshop lah jong pan lah thei ahi. Ahilou le ipi ham ibol thei, eima mimal a itoh thei khat chu toh a. Hichea chu phat isuhmang ahile, mihem amo um behseh teng ahile Satan in chance alah jeh a, chonsetna thanga oh thei akihi kit jeh a chu. Hia chu mo um pa hi bol lou ding, mo va deng dung pa bol lou ding. Jingkah lang le mo um, nilhah lang le kichol te ho chu hita lou ding. Toh khat nei ding, boipi khat nei ding, kiseimo tah hinkho man ding. Phat, phat dal, phat dal, phat dal hi ding ti ahi. Gam khangtou a kho ve leu chun koimacha mo um umlou. Koimacha mo va va umlou. Min mun khat a kona mun khat a, mun khat a pala chu pungkah hi jang phat toh, pungkah jang phat a toh kit a ta chu min natoh le, ipi ipi ham hi akop a ta chu mi kisei boi tah hinkho man ahi. Eiho chu vah deng dung dimsetna, hiche vah deng dung pa hi bol lou diu. Toh khat inei diu, kiseimopi khat inei diu. Hiche chun itahsa uva damtheina apeh ding. Chonchat veina a kona ivendoh diu. Hiche a kona chu Pathen hinkho hung kipah ding. Inatohna ga chu Pathen in phatthei eibohpeh ding ahi. Tahsan ding jong aphan, lhagao ding jong aphai ti chu ahin. Neocha kitilkhouna a kahung mo houlimlim tabang in lauvin lang. Ahile ken jong aban lang kho kalai ding um nalai in. Hichan chu. Tel aphan te kakipah e.